Psaume 35 de David. Ô Jéhovah, défends ma cause contre mes adversaires, combats ceux qui me combattent. Prends ton petit et ton grand bouclier, élève-toi pour me défendre. Brandis ta lance et ta hache de guerre contre mes poursuivants. Dis-moi, je suis ton salut. Que ceux qui pourchassent ma vie aient honte et soient humiliés. Que ceux qui complotent de m'éliminer reculent couverts de honte. Qu'ils deviennent comme la balle dans le vent, que l'ange de Jéhovah les chasse, que leur sentier soit sombre et glissant, tandis que l'ange de Jéhovah les poursuit. Car sans raison, ils ont caché un filet pour me piéger. Sans raison, ils ont creusé une fosse pour moi. Qu'un désastre les surprenne, que le filet qu'ils ont caché les capture, qu'ils y tombent et soient détruits. Mais moi, je serai joyeux au sujet de Jéhovah, je me réjouirai de ses actes sauveurs. Tous mes os diront, ô Jéhovah, qui est comme toi? Tu sauves les faibles des plus forts, les faibles et les pauvres de ceux qui les dépouillent. Des témoins malveillants se présentent et me demandent des choses dont je ne sais rien. Ils me rendent le mal pour le bien, ce qui me plonge dans une profonde tristesse. Pourtant, quand ils étaient malades, je m'habillais d'une toile de sac, je m'affligeais par le jeûne, et lorsque ma prière revenait sans réponse, je circulais comme si j'avais été en deuil d'un ami ou d'un frère. Je me courbais de chagrin, comme un homme qui pleure sa mère. Mais quand j'ai trébuché, ils se sont réjouis et se sont rassemblés. Ensemble, ils se sont postés en embuscade pour m'abattre. Ils m'ont mis en pièces et n'ont pas gardé le silence. Les gens sans respect pour Dieu se moquent de moi avec mépris. Ils grincent des dents contre moi. Ô Jéhovah, jusqu'à quand te contenteras-tu de regarder? Sauve-moi de leurs attaques, sauve ma précieuse vie des jeunes lions. Alors, je te remercierai dans la grande assemblée, je te louerai parmi les foules. Que ceux qui sans raison sont mes ennemis ne se réjouissent pas de mon malheur, que ceux qui sans raison me haïssent ne clignent pas des yeux avec malveillance. En effet, ils ne prononcent pas des paroles de paix, mais ils complotent des choses trompeuses contre les gens paisibles du pays. Ils ouvrent la bouche toute grande pour m'accuser, en disant « Ha ha, ha ha, nos yeux ont vu cela !» Tu as vu ces choses, ô Jéhovah, ne garde pas le silence. Ô Jéhovah, ne reste pas loin de moi. Réveille-toi, élève-toi pour me défendre. Mon Dieu Jéhovah, défends-moi dans mon procès. Juge-moi selon ta justice, ô Jéhovah mon Dieu, qu'ils ne se réjouissent pas de mon malheur. Qu'ils ne se disent jamais « Ha ha, nous avons eu ce que nous voulions ». Qu'ils ne disent jamais « Nous l'avons englouti ». Que tous soient honteux et déshonorés, ceux qui se réjouissent de mon malheur. Que ceux qui s'élèvent au-dessus de moi soient revêtus de honte et d'humiliation. Mais que ceux qui prennent plaisir à ma justice poussent des cris de joie, qu'ils disent constamment que Jéhovah soit glorifié, lui qui prend plaisir à la paix de son serviteur. Alors, ma langue racontera ta justice et te louera tout au long du jour. Psaume 91. Celui qui habite dans le lieu secret du Très-Haut logera à l'ombre du Tout-Puissant. Je veux dire à Jéhovah, tu es mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui j'ai confiance. Car il te délivrera du piège de l'oiseleur et de l'épidémie destructrice. Avec ses plumes, il te couvrira, et sous ses ailes, tu te réfugieras.
Sa fidélité sera un grand bouclier et un mur protecteur. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole pendant le jour, ni l'épidémie qui rôde dans l'obscurité, ni la destruction qui ravage en plein midi. 1000 tomberont à tes côtés et 10 000 à ta droite, mais rien de cela ne s'approchera de toi. Toi, tu ne feras que voir cela de tes yeux quand tu assisteras à la punition des méchants. Puisque tu as dit « Jéhovah est mon refuge », tu as fait du Très-Haut ta demeure. Aucun désastre ne t'arrivera et aucun fléau ne s'approchera de ta tente. Car il donnera à ses anges un ordre à ton sujet pour te protéger où que tu ailles. Ils te porteront sur leurs mains pour que ton pied ne heurte pas de pierre. Sur le jeune lion et le cobra, tu marcheras. Tu piétineras le lion à crinière et le gros serpent. Dieu a dit, parce qu'il a de l'affection pour moi, je vais le délivrer. Je vais le protéger parce qu'il connaît mon nom. Il m'appellera à l'aide et je lui répondrai. Je serai avec lui en temps de détresse. Je le délivrerai et le glorifierai. Je le rassasierai d'une longue vie et je lui ferai voir mes actes sauveurs. Psaume 35 de David. Ô Jéhovah, défends ma cause contre mes adversaires, combats ceux qui me combattent. Prends ton petit et ton grand bouclier, élève-toi pour me défendre. Brandis ta lance et ta hache de guerre contre mes poursuivants. Dis-moi, je suis ton salut. Que ceux qui pourchassent ma vie aient honte et soient humiliés. Que ceux qui complotent de m'éliminer reculent couverts de honte. Qu'ils deviennent comme la balle dans le vent, que l'ange de Jéhovah les chasse, que leur sentier soit sombre et glissant, tandis que l'ange de Jéhovah les poursuit. Car sans raison, ils ont caché un filet pour me piéger. Sans raison, ils ont creusé une fosse pour moi. Qu'un désastre les surprenne, que le filet qu'ils ont caché les capture, qu'ils y tombent et soient détruits. Mais moi, je serai joyeux au sujet de Jéhovah, je me réjouirai de ses actes sauveurs. Tous mes os diront, ô Jéhovah, qui est comme toi? Tu sauves les faibles des plus forts, les faibles et les pauvres de ceux qui les dépouillent. Des témoins malveillants se présentent et me demandent des choses dont je ne sais rien. Ils me rendent le mal pour le bien, ce qui me plonge dans une profonde tristesse. Pourtant, quand ils étaient malades, je m'habillais d'une toile de sac, je m'affligeais par le jeûne, et lorsque ma prière revenait sans réponse, je circulais comme si j'avais été en deuil d'un ami ou d'un frère. Je me courbais de chagrin, comme un homme qui pleure sa mère. Mais quand j'ai trébuché, ils se sont réjouis et se sont rassemblés. Ensemble, ils se sont postés en embuscade pour m'abattre. Ils m'ont mis en pièces et n'ont pas gardé le silence. Les gens sans respect pour Dieu se moquent de moi avec mépris. Ils grincent des dents contre moi. Ô Jéhovah, jusqu'à quand te contenteras-tu de regarder? Sauve-moi de leurs attaques, sauve ma précieuse vie des jeunes lions. Alors, je te remercierai dans la grande assemblée, je te louerai parmi les foules. Que ceux qui sans raison sont mes ennemis ne se réjouissent pas de mon malheur, que ceux qui sans raison me haïssent ne clignent pas des yeux avec malveillance. En effet, ils ne prononcent pas des paroles de paix, mais ils complotent des choses trompeuses contre les gens paisibles du pays. Ils ouvrent la bouche toute grande pour m'accuser, en disant « Ha ha, ha ha, nos yeux ont vu cela !» Tu as vu ces choses, ô Jéhovah, ne garde pas le silence.
Ô Jéhovah, ne reste pas loin de moi. Réveille-toi et lève-toi pour me défendre. Mon Dieu Jéhovah, défends-moi dans mon procès. Juge-moi selon ta justice, ô Jéhovah mon Dieu, qu'ils ne se réjouissent pas de mon malheur. Qu'ils ne se disent jamais « Ha ha, nous avons eu ce que nous voulions ». Qu'ils ne disent jamais « Nous l'avons englouti ». Que tous soient honteux et déshonorés, ceux qui se réjouissent de mon malheur. Que ceux qui s'élèvent au-dessus de moi soient revêtus de honte et d'humiliation. Mais que ceux qui prennent plaisir à ma justice poussent des cris de joie, qu'ils disent constamment que Jéhovah soit glorifié, lui qui prend plaisir à la paix de son serviteur. Alors, ma langue racontera ta justice et te louera tout au long du jour. Psaume 27 de David. Jéhovah est ma lumière et mon salut, de qui aurais-je peur? Jéhovah est la forteresse de ma vie, qui redouterais-je? Quand des hommes mauvais m'ont attaqué pour dévorer ma chair, ce sont mes adversaires et mes ennemis qui ont trébuché et sont tombés. Si une armée dressait son camp contre moi, mon cœur ne craindrait pas. Si une guerre éclatait contre moi, malgré cela, je garderai confiance. J'ai demandé une chose à Jéhovah, et c'est ce que je chercherai, habiter dans la maison de Jéhovah tous les jours de ma vie, pour contempler le charme de Jéhovah et pour regarder avec admiration son temple. Car il me cachera dans son abri au jour du malheur, il me dissimulera dans sa tente, un lieu secret, il me mettra tout en haut, sur un rocher. Maintenant, ma tête est bien au-dessus des ennemis qui me cernent. Je veux offrir des sacrifices dans sa tente avec des cris de joie. Je veux chanter des louanges à Jéhovah. Entends-moi, ô Jéhovah, quand je crie, accorde-moi ta faveur et réponds-moi. De ta part, mon cœur a dit, cherchez mon visage. Ton visage, ô Jéhovah, je le chercherai. Ne me cache pas ton visage. Dans ta colère, ne repousse pas ton serviteur. Tu es mon secours. Ne m'abandonne pas et ne me quitte pas, mon Dieu sauveur. Même si mon père et ma mère m'abandonnaient, Jéhovah lui-même me recueillerait. Enseigne-moi ton chemin, ô Jéhovah, et guide-moi dans le sentier de la droiture à cause de mes ennemis. Ne me livre pas à mes adversaires, car de faux témoins se sont dressés contre moi et me menacent avec violence. Où serais-je si je n'étais pas sûr de voir la bonté de Jéhovah au pays des vivants? Espère en Jéhovah, sois courageux et que ton cœur soit fort. Oui, espère en Jéhovah. Psaume 121. Chant des montées. Je lève les yeux vers les montagnes. D'où viendra mon secours? Mon secours vient de Jéhovah, celui qui a fait le ciel et la terre. Il ne permettra jamais que ton pied glisse. Celui qui veille sur toi ne somnolera jamais. Vois, jamais il ne somnolera ni ne s'endormira, celui qui veille sur Israël. Jéhovah veille sur toi, Jéhovah est l'ombre à ta droite. Pendant le jour, le soleil ne te frappera pas, ni la lune pendant la nuit. Jéhovah te protégera de tout mal, il veillera sur ta vie. Jéhovah veillera sur toi dans tout ce que tu fais, dès maintenant et pour toujours. Psaume 18. Au directeur musical, par David, serviteur de Jéhovah, qui adressa à Jéhovah les paroles de ce chant le jour où Jéhovah le sauva de la main de tous ses ennemis et de la main de Saül. Il déclara : « J'ai de l'affection pour toi,
ô Jéhovah, ma force. Jéhovah est mon rocher, ma forteresse et celui qui me sauve. Mon Dieu est mon roc en qui je me réfugie, mon bouclier et ma corne de salut, mon refuge sûr. Je prie Jéhovah qui mérite la louange, et je serai sauvé de mes ennemis. Les cordes de la mort m'encerclaient, des flots torrentiels de vauriens me terrifiaient, les cordes de la tombe m'entouraient, les pièges de la mort se dressaient devant moi. Dans ma détresse, j'ai prié Jéhovah, vers mon Dieu je criais au secours. De son temple, il a entendu ma voix, et mon appel au secours est parvenu à ses oreilles. Alors, la terre s'est mise à se balancer et à trembler. Les fondations des montagnes ont frémi et se sont balancées parce qu'il avait été irrité. Une fumée est montée de ses narines et un feu dévorant est sorti de sa bouche. Des braises rougeoyantes ont jailli de lui. Quand il est descendu, il a fait se courber le ciel et une obscurité épaisse était sous ses pieds. Monté sur un chérubin, il est venu en volant. Sur les ailes d'un esprit, il est descendu d'un vol rapide. Il s'est alors couvert d'obscurité, comme un abri tout autour de lui, d'eau sombre et d'épais nuages. Provenant de la clarté qui était devant lui, grêles et braises ardentes traversaient les nuages. Alors du ciel, Jéhovah s'est mis à gronder comme le tonnerre. Le Très-Haut a fait entendre sa voix avec de la grêle et des braises ardentes. Il a tiré ses flèches et dispersé mes ennemis. Il a lancé ses éclairs et jeté la confusion parmi eux. Les lits des cours d'eau sont devenus visibles. Par ta réprimande, ô Jéhovah, par le vent du souffle de tes narines, les fondations du sol ont été mises à découvert. D'en haut, il a tendu la main, il m'a saisi et m'a tiré des eaux profondes. Il m'a sauvé de mon puissant ennemi, de ceux qui me haïssaient, qui étaient plus forts que moi. Ils se sont dressés contre moi quand j'étais dans la détresse, mais Jéhovah a été mon soutien. Il m'a fait aller en lieu sûr. Il m'a sauvé parce qu'il m'aimait. Jéhovah me récompense selon ma justice. Il me rend selon l'innocence de mes mains. Car j'ai toujours obéi à Jéhovah, et je n'ai pas commis le péché d'abandonner mon Dieu. Je garde présent à l'esprit tous ses jugements. Je ne mépriserai pas ses ordonnances. Je resterai intègre devant lui. Je veillerai à ne pas commettre de faute. Que Jéhovah me récompense selon ma justice, selon l'innocence de mes mains devant lui. Avec l'homme fidèle, tu te montres fidèle. Avec l'homme intègre, tu te montres intègre. Avec l'homme pur, tu te montres pur. Mais avec l'homme tortueux, tu te montres astucieux. Car tu sauves le petit, mais tu humilies l'orgueilleux. C'est toi qui allumes ma lampe, ô Jéhovah, mon Dieu qui illumine mes ténèbres. Avec ton aide, je peux attaquer une bande de pillards. Grâce à la puissance de Dieu, je peux escalader une muraille. La manière d'agir du vrai Dieu est parfaite. La parole de Jéhovah est affinée. Il est un bouclier pour tous ceux qui se réfugient en lui. Car qui est Dieu en dehors de Jéhovah? Et qui est un rocher à part notre Dieu? Le vrai Dieu est celui qui me revêt de puissance, et il rendra droit mon sentier. Il rend mes pieds aussi agiles que ceux de la biche. Il me fait tenir debout sur les hauteurs. Il exerce mes mains à la guerre. Mes bras savent tendre l'arc en cuivre. Tu me donnes ton bouclier pour qu'il me protège. Ta main droite me soutient, et ton humilité me grandit.
Tu élargis le sentier pour mes pas, mes pieds ne glisseront pas. Je poursuivrai mes ennemis et les rattraperai. Je ne reviendrai pas avant qu'ils soient anéantis. Je les écraserai, si bien qu'ils ne pourront pas se relever. Ils tomberont sous mes pieds. Tu me donneras de la force pour la bataille. Tu feras tomber mes adversaires sous mes pieds. Tu feras fuir mes ennemis devant moi, et je mettrai à mort ceux qui me haïssent. Ils crient au secours, mais il n'y a personne pour les sauver. Ils appellent même Jéhovah à l'aide, mais il ne leur répond pas. Je les broierai si fins qu'ils seront comme la poussière que le vent emporte. Je les jetterai comme la boue des rues. Tu me sauveras des critiques du peuple. Tu m'établiras chef des nations. Un peuple que je ne connaissais pas me servira. Sur une simple rumeur, il m'obéira. Des étrangers viendront me flatter. Des étrangers perdront courage. Ils sortiront de leur forteresse en tremblant. Jéhovah est vivant. Que mon rocher soit loué. Gloire au Dieu qui me sauve. Le vrai Dieu exécute la vengeance pour moi. Il soumet les peuples à mon pouvoir. Il me sauve de mes ennemis en colère. Tu m'élèves bien au-dessus de ceux qui m'attaquent. Tu me sauves de l'homme violent. C'est pourquoi je te glorifierai parmi les nations, ô Jéhovah, et je chanterai des louanges pour ton nom. Il accomplit de grands actes pour sauver son roi. Il fait preuve d'amour fidèle envers son oint, envers David et sa descendance, pour toujours. Psaume 46. Au directeur musical, chant des fils de Corée, suivant le style Alamoth. Dieu est notre refuge et notre force, un secours facile à trouver en temps de détresse. C'est pourquoi nous ne craindrons pas, même si la terre change, même si les montagnes s'effondrent dans les profondeurs de la mer, même si ses eaux rugissent et écument, même si les montagnes tremblent à cause de son agitation. Il existe un fleuve dont les canaux réjouissent la ville de Dieu, le tabernacle grandiose et saint du Très-Haut. Dieu est dans la ville, elle ne peut pas être renversée. Dieu lui viendra en aide dès le lever de l'aurore. Les nations ont été agitées, les royaumes étaient renversés. Il a élevé la voix et la terre a fondu. Jéhovah des armées est avec nous, le Dieu de Jacob est notre refuge sûr. Venez et voyez les actes de Jéhovah, les choses stupéfiantes qu'il a faites sur la terre. Il met fin aux guerres sur toute la terre. Il brise l'arc et fracasse la lance. Il détruit les chars de guerre par le feu. Rendez-vous et sachez que je suis Dieu. Je serai glorifié parmi les nations. Je serai glorifié sur la terre. Jéhovah des armées est avec nous. Le Dieu de Jacob est pour nous un refuge sûr. Psaume 140. Pour le directeur musical, psaume de David. Délivre-moi, ô Jéhovah, des hommes mauvais, protège-moi des hommes violents, de ceux qui complotent le mal dans leur cœur et provoquent des conflits à longueur de journée. Ils aiguisent leur langue comme celle d'un serpent. Derrière leurs lèvres se trouve du venin de vipère. Protège-moi, ô Jéhovah, des mains des méchants. Préserve-moi des hommes violents, de ceux qui complotent de me faire trébucher. Les orgueilleux cachent un piège pour moi. Avec des cordes, ils tendent un filet au bord du sentier. Ils posent des pièges pour moi. Je dis à Jéhovah, tu es mon Dieu. Écoute, ô Jéhovah, mes appels à l'aide. Ô Jéhovah, le souverain Seigneur, mon puissant Sauveur, tu me protèges la tête au jour de la bataille.
N'exauce pas, ô Jéhovah, les désirs des méchants. Ne laisse pas leur complot réussir, de peur qu'ils ne se glorifient. Que les têtes de ceux qui m'entourent soient recouvertes du mal que disent leurs lèvres. Que des braises pleuvent sur eux, qu'ils soient lancés dans le feu, dans des fosses profondes, pour qu'ils ne se relèvent jamais. Que le calomniateur ne puisse pas s'établir sur la terre. Que le mal poursuive les hommes de violence et les frappe. Je sais que Jéhovah défendra les petits et rendra justice aux pauvres. Oui, les justes loueront ton nom, les humains droits habiteront devant ta face. Psaume 144 de David. Loué soit Jéhovah, mon rocher, qui exerce mes mains au combat, mes doigts à la guerre. Il est mon amour fidèle et ma forteresse, mon refuge sûr et mon libérateur, mon bouclier et celui en qui je m'abrite, celui qui soumet des peuples à mon pouvoir. Ô Jéhovah, qu'est-ce que l'homme pour que tu le remarques? Le fils du mortel pour que tu fasses attention à lui. L'homme est pareil à un souffle. Ses jours sont comme une ombre qui passe. Ô Jéhovah, abaisse tes cieux et descends. Touche les montagnes et fais-les fumer. Envoie des éclairs et disperse les ennemis. Tire tes flèches et jette la confusion parmi eux. D'en haut, tends les mains. Secours-moi et sauve-moi des eaux houleuses, de la main des étrangers, dont la bouche dit des mensonges, et qui lèvent la main droite pour jurer des choses fausses. Ô Dieu, je veux te chanter un chant nouveau, je veux te chanter des louanges, accompagnés par un instrument à 10 cordes, pour celui qui donne la victoire au roi, celui qui sauve son serviteur David de l'épée mortelle. Secours-moi et sauve-moi de la main des étrangers, dont la bouche dit des mensonges, et qui lève la main droite pour jurer des choses fausses. Alors nos fils seront comme de jeunes plantes poussant rapidement, nos filles comme des piliers d'angle sculptés pour un palais. Nos entrepôts déborderont de toutes sortes de produits, nos troupeaux dans nos champs se multiplieront par milliers, par dizaines de milliers. Parmi nos bovins, les femelles pleines ne connaîtront ni incident ni avortement. Il n'y aura pas de cris de détresse sur nos places publiques. Heureux le peuple pour qui il en est ainsi. Heureux le peuple dont le Dieu est Jéhovah. Psaume 3. Psaume de David, quand il fuyait devant son fils Absalom. Ô Jéhovah, pourquoi mes adversaires sont-ils devenus si nombreux? Pourquoi tant de monde se dresse-t-il contre moi? Beaucoup disent à mon sujet, Dieu ne le sauvera pas. Mais toi, ô Jéhovah, tu es un bouclier autour de moi, ma gloire est celui qui me relève la tête. J'appellerai Jéhovah à pleine voix, et il me répondra de sa montagne sainte. Je me coucherai et je dormirai, et je me réveillerai en sécurité, car Jéhovah continue à me soutenir. Je n'ai pas peur des dizaines de milliers de gens qui de toutes parts se liguent contre moi. Lève-toi, ô Jéhovah, sauve-moi, ô mon Dieu, car tu frapperas tous mes ennemis à la mâchoire. Tu briseras les dents des méchants. Le salut appartient à Jéhovah. Ta bénédiction est sur ton peuple. Psaume 23. Psaume de David. Jéhovah est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait coucher dans des prés où l'herbe abonde. Il me mène vers des lieux de repos bien arrosés.
il me redonne des forces. Il me conduit sur les sentiers de la justice en raison de son nom. Bien que je marche dans la vallée de l'ombre profonde, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta baguette et ton bâton me rassurent. Tu prépares pour moi une table devant mes ennemis. Tu réconfortes ma tête avec de l'huile. Ma coupe est bien remplie. Oui, le bien et l'amour fidèle me poursuivront tous les jours de ma vie, et je veux habiter dans la maison de Jéhovah aussi longtemps que je vivrai. Psaume 34. De David, quand devant Abimélec il fit semblant d'avoir perdu la raison, si bien qu'Abimélec le chassa, et David s'en alla. Je veux louer Jéhovah en tout temps. Sa louange sera sur mes lèvres constamment. Je me glorifierai en Jéhovah. Les humbles entendront et se réjouiront. Rendez gloire à Jéhovah avec moi, exaltons son nom ensemble. J'ai interrogé Jéhovah, et il m'a répondu. Il m'a libéré de toutes mes peurs. Ceux qui ont regardé vers lui sont devenus radieux, leurs visages ne rougissent jamais de honte. Le petit a appelé, et Jéhovah a entendu, il l'a sauvé de toutes ses détresses. L'ange de Jéhovah campe autour de ceux qui le craignent, et il les délivre. Goûtez et voyez que Jéhovah est bon. Heureux l'homme qui se réfugie en lui. Craignez Jéhovah, vous tous ses saints, car ceux qui le craignent ne manquent de rien. Même les jeunes lions forts ont été réduits à la faim, mais ceux qui recherchent Jéhovah ne manqueront d'aucun bien. Venez, mes fils, écoutez-moi, je vous enseignerai la crainte de Jéhovah. Qui parmi vous prend plaisir à la vie et aimerait vivre de nombreux jours heureux? Dans ce cas, préserve ta langue du mal, tes lèvres du langage trompeur. Détourne-toi du mal et fais le bien. Cherche la paix et poursuis-la. Les yeux de Jéhovah sont sur les justes, et ses oreilles écoutent leur appel à l'aide. Mais le visage de Jéhovah est contre ceux qui font le mal, pour effacer de la terre tout souvenir d'eux. Les justes ont crié, et Jéhovah a entendu. Il les a délivrés de toute leur détresse. Jéhovah est proche de ceux qui ont le cœur brisé. Il sauve ceux qui sont découragés. Nombreuses sont les épreuves du juste, mais de toutes, Jéhovah le délivre. Il garde tous ses os, aucun d'eux n'a été brisé. Un désastre fera mourir le méchant. Ceux qui haïssent le juste seront jugés coupables. Jéhovah rachète la vie de ses serviteurs. Aucun de ceux qui se réfugient en lui ne sera jugé coupable. Psaume 13. Au directeur musical, psaume de David. Jusqu'à quand, ô Jéhovah, m'oublieras-tu? Pour toujours? Jusqu'à quand détourneras-tu ton attention de moi? Jusqu'à quand vais-je m'inquiéter, avec chaque jour du chagrin dans le cœur? Jusqu'à quand mon ennemi aura-t-il le dessus? Regarde-moi et réponds-moi, ô Jéhovah mon Dieu. Donne à mes yeux de la lumière, afin que je ne m'endorme pas dans la mort, afin que mon ennemi ne dise pas « je l'ai vaincu ». Ne laisse pas mes adversaires se réjouir de ma chute. Quant à moi, j'ai confiance en ton amour fidèle. Mon cœur se réjouira de tes actes sauveurs. Je veux chanter pour Jéhovah, car il m'a récompensé généreusement. Psaume 14. Au directeur musical de David.
Les stupides disent dans leur cœur, « Il n'y a pas de Jéhovah ». Leurs actes sont corrompus et leur conduite est détestable. Aucun ne fait le bien. Mais du ciel, Jéhovah regarde les fils des hommes pour voir si l'un d'eux est perspicace, si l'un d'eux recherche Jéhovah. Tous se sont écartés du droit chemin, tous sont corrompus, aucun ne fait le bien, pas même un seul. N'y a-t-il aucun malfaiteur qui comprenne ? Ils dévorent mon peuple comme s'ils mangeaient du pain. Ils ne font pas appel à Jéhovah. Mais ils seront saisis d'une grande terreur, car Jéhovah est avec la génération des justes. Vous, les malfaiteurs, vous essayez de faire échouer les projets du petit, mais Jéhovah est son refuge. Ah, que le salut d'Israël vienne de Sion. Quand Jéhovah ramènera son peuple de captivité, que Jacob soit joyeux, qu'Israël se réjouisse. Psaume 15. Psaume de David. Ô Jéhovah, qui sera invité dans ta tente? Qui pourra résider dans ta montagne sainte? Celui qui se conduit de façon intègre, qui pratique la justice et qui exprime la vérité dans son cœur. Il ne calomnie pas avec sa langue, ne fait aucun mal à son prochain et ne diffame pas ses amis. Il rejette tout homme méprisable, mais il honore ceux qui craignent Jéhovah. Il ne revient pas sur sa promesse, même quand cela lui cause du tort. Il ne prête pas son argent à intérêt et n'accepte pas de pot de vin contre l'innocent. Psaume 10. Un tel homme ne sera jamais ébranlé. Pourquoi, ô Jéhovah, te tiens-tu à distance? Pourquoi te caches-tu en temps de détresse? Le méchant poursuit l'opprimé avec arrogance, mais il sera victime des complots qu'il trame. Le méchant se vante au sujet de ses désirs égoïstes et il félicite le cupide. Il manque de respect envers Jéhovah. Dans son orgueil, le méchant ne cherche pas à savoir. Il n'y a pas de Dieu. Voilà tout ce qu'il pense. Il réussit tout ce qu'il entreprend. Mais tes jugements dépassent sa compréhension. Il méprise tous ses adversaires. Il dit dans son cœur, « Je ne serai jamais ébranlé. De génération en génération, je ne connaîtrai pas le malheur. » Sa bouche est pleine de malédictions, de mensonges et de menaces. Sous sa langue sont le malheur et ce qui cause du tort. Il se tient en embuscade près des villages. De sa cachette, il tue un innocent. Ses yeux guettent le malheureux. Il attend dans sa cachette, comme un lion dans sa tanière. Il attend pour capturer l'opprimé. Il capture l'opprimé lorsqu'il referme son filet. La victime est broyée et jetée à terre. Les malheureux tombent dans ses griffes. Il dit dans son cœur, « Dieu a oublié. Il a détourné le visage. Il ne remarque jamais rien. » Lève-toi, ô Jéhovah, ô Dieu, lève la main. N'oublie pas les opprimés. Pourquoi le méchant manque-t-il de respect envers Dieu? Il dit dans son cœur, « Tu ne me tiendras pas pour responsable. » Mais toi, tu vois bien le malheur et la détresse. Tu regardes et tu prends les choses en main. La victime se tourne vers toi. Tu es celui qui aide l'orphelin de père. Brise le bras de l'homme méchant et mauvais, pour que lorsque tu chercheras sa méchanceté, tu ne la trouves plus. Jéhovah est roi à tout jamais. Les nations ont disparu de la terre. Mais tu entendras la requête des humbles, ô Jéhovah. Tu affermiras leur cœur et tu leur prêteras une oreille attentive. Tu rendras justice aux orphelins et aux écrasés, afin que le mortel de la terre ne leur fasse plus peur. Psaume 11. Au directeur musical de David. Je me réfugie en Jéhovah. Comment donc pouvez-vous me dire « Fuis comme un oiseau vers ta montagne »
Voici que les méchants tendent l'arc. Ils placent leurs flèches sur la corde pour tirer depuis l'obscurité sur ceux qui ont le cœur droit. Lorsque les fondements de la justice sont démolis, que peuvent faire les justes? Jéhovah est dans son saint temple. Le trône de Jéhovah est dans le ciel. Ses yeux regardent, ses yeux attentifs examinent les fils des hommes. Jéhovah examine le juste comme le méchant. Il déteste toute personne qui aime la violence. Sur les méchants, il fera pleuvoir des pièges. Du feu, du soufre et un vent brûlant seront leur lot. Car Jéhovah est juste, il aime les actes justes. Les humains droits verront son visage. Psaume 12. Au directeur musical, réglé sur cheminite. Psaume de David. Sauve-moi, ô Jéhovah, car le fidèle n'est plus. Les personnes loyales ont disparu d'entre les humains. Les gens se disent des mensonges les uns aux autres. Ils flattent de leurs lèvres et parlent d'un cœur trompeur. Jéhovah retranchera toute lèvre flatteuse et la langue pleine de vantardise, ceux qui disent « Avec notre langue, nous triompherons. Nous utilisons nos lèvres comme il nous semble bon. Qui sera notre maître ?» Parce que les affligés sont opprimés, parce que les pauvres soupirent, je me lèverai pour agir, dit Jéhovah. Je les sauverai de ceux qui les traitent avec mépris. Les paroles de Jéhovah sont pures. Elles sont comme de l'argent affiné dans un four en terre, purifié 7 fois. Tu veilleras sur eux, ô Jéhovah. Chacun d'eux, tu le protégeras pour toujours de cette génération. Les méchants circulent sans contrainte, parce que les fils des hommes encouragent la dépravation.